ប្រវត្តិសាស្ត្រសង្ខេបវគ្គទី5បើនិយាយទៅវាវែងវារាប់ម៉ោងនិយាយមិនចប់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយសង្ខេបពីសភៅដែលខ្ញុំអានហើយខ្ញុំអានហើយបើសំខាន់យើងកត់ចំណាំទុកណាព្រោះនេះជាសភៅទេហើយនឹងព្រឹត្តិការណ៍ខ្លះដែលខ្ញុំបានឃើញនឹងភ្នែកបានចូលរួមជាមួយhey good morning សុខសบายទាំងអស់គ្នាបងគេសួរថាសុខទេនឹងមកវាសុខនឹងវាក្រណាក្រមកគេសួរដល់បងខ្ញុំគាត់ថាពេលដែលសង្គ្រាមនឹងវាផ្ទុះទៅណាកាលពីដំបូងយើង18មីនាហ្នឹងដែលលោកលន់ណុលទ្រង់សិរីមតៈគាត់ធ្វើគាត់ទម្លាក់ស្ដាយជាទូទៅហ្នឹងប្រាងវេថាឡោមវាមើពូឡាហ្វែរដេឡាសាតមនុស្សប្រុសរួលឬស្លាប់ដោយសារតែអោកណោហ្នឹងឯងសួស្ដីក្រោយពីសង្គ្រាមនិងក្រោយពីលោកលន់ណុលហើយទ្រង់សិរីមតៈទម្លាក់ស្ដាយជាទូហ្នឹងសង្គ្រាមហ្នឹងក៏ផ្ទុះទៅដែលខ្ញុំនិយាយកាលវគ្គ4នេះណាហើយកងទ័ពខ្មែរយើងគ្មានស្អីទេមានស្អីទេក្រោយមកបានអាមេរិកាំងគេជួយគេជួយមួកអីនេះមកណាតែមួកនេះខ្ញុំទិញពី Amazon មកគ្រាន់តែថាឲ្យយើងស្គាល់ហើយការដែលច្បាំងដំបូងហ្នឹងនេះមួកនេះមួកជំនាន់សង្គ្រាមនៅសុកយួននេះណាសង្គ្រាមនៅសុកខ្មែរគេហៅកាសវិកុំបាមួកសម្រាប់ទៅប្រយុទ្ធដែរគេមានដាក់បងមួយនៅបណ្ដាប់បងអីឆ្នាំអីតិចតួចពេលយើងត្រូវរបួសទៅអីណាដាក់ស៊ីតនៅនេះឯងអានេះវាអេឡាស្ទិកហើយក្រោយមកបាទអាមេរិកាំងគេឲ្យកភ្លើងឯងភ្លើងអឹមសៃណាអឹមសៃឬអាយអាកៃនេះមកប៉ុន្តែវាមិនឈ្នះយាកងឯងយាកងវាអាវុធវាសូហ្វីស្ទីកេជាងយើងអាវុធវាទំនើបជាងយើងហើយដោះចាញ់ឯងព្រោះវាធ្ងន់ហើយវាហាត់វាវឹកវើនហាត់បានប្រកែកជាងយើងព្រោះវាបានប្រេប៉ារ៉េវាបានត្រៀមលក្ខណៈរួចហើយខ្ញុំថាយើងនេះវាអត់មានអីត្រៀមសោះមានតែកភ្លើងកិច្ចកចាស់ជាកចាស់ហ្នឹងអំភែលទៅស្អីទៅតាមអាមេរិកាំងគេឲ្យក្រោយមកបានគេឲ្យកភ្លើងឲ្យអាវុធឲ្យអីហ្នឹងតាមរត់ក្រោះរត់អីតាមសុកយួនមកទៀតហើយយួនវាចេះវាឲ្យតាកភ្លើងដែលវាប្រើហើយអូរទីផ្លងសុខសบาย Good morning វាឲ្យតាកភ្លើងដែលវាប្រើហើយវាមិនយ៉ាងឲ្យអាថ្មីថ្មីមកយើងឯងព្រោះអាមេរិកាំងវាឲ្យតាមរយៈយួនណាយួនបងបងយើងងាកមកនិយាយអំពីក្រោយថ្ងៃដែលលោកលន់ណុលទម្លាក់ស្ដេចជាទូនឹងក្រោយដែលលោកលន់ណុលទ្រង់សិរីមតៈទម្លាក់ហើយនឹងថ្ងៃទី18មីនា1970ហ្នឹងស្ថានទូតចិនគេដេញចេញតែនៅស្ថានទូតសូវៀតឯងស្ថានទូតសូវៀតបានទៅជួបលោកលន់ណុលថាឲ្យទុកអាផ្លូវលំហូជីមិញហើយអីអីអស់ហ្នឹងដើម្បីបន្តជំនួយទៅឲ្យពួករណសេរំដោះយន់មកទៀតប៉ុន្តែលោកលន់ណុលអត់ព្រមពេលហ្នឹងថ្ងៃ18មីនាហ្នឹង
sầm đại xe nụ hay nâng nẹ mà nèo mình nâng quạt nâu y cổng một số quạt tới chuộp Alexei Kosygin làm bây xong hồi quang tọp dưới con nâng đọa chanh bị dọc mại dưới kết mới xóm đấy tới xong mê cháu hồi con cháu đọa chanh bị dọc mại mình quạt nẹ bật cả rướng hồi quạt tới xong Rishi ao đó con tọp chanh mình xong Rishi ao thư anh ta cũng đó con tọp dưới con chanh mình thế ni rụp quạt về lại quạt nâng mùa sưu ngày đồng bầy mì nà quạt chuộc cho môi Alexei Kosygin hỏi quạt đơn tha thời đi đấy đó dễ đó quạt đơn tha luôn luôn nói tầm lẹ quạt đấy Kosygin đấy bạp quạt đấy à tầm đáy luôn luôn nói tầm lẹ tầm đáy chơi bên nó quạt ô dư quạt quạt có sống quạt có sống droit d'asile politique nơi nơi sau Rusi có sống sức cho cao nơi Rusi đó còn tại Rusi kia bỏ về thì ai có bàn hóa đất quát màu trong bê càng nè, màu trong bê càng rồi ấy rồi ấy, còn đây thì cổ một sổ lấy nhau mươi tàm rồi phải đó kế cái đất quát màu trong bê càng màu ngày đồng bảy mì nà nữa thì đất quát màu trong bê càng mà đó trong bê càng đi ngay thì mà phải bay khai mì nà phạm văn đống bàn chi của bàn hóa vì Hà Nội tới chua quát cho môi chua lại nơi tì cổng bê cáng kì thà thăm văn đống đò nà ổ prang sà si rong phò mai là su sạc mong kòm y lê đi ông prê giông để chua lại cơ lê Việt Nam respecte lăng đê phong đông e su vrê nê tê et l'intégrité territoriale du Cambodge à l'intérieur de ses frontières actuelles. Bon, père, moi, ta, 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 bất tha ao ta sắm đại xe nụ nâng giá ca cho mui khmai có hôm tới yuan kê nâng có rốt bồn nạp hiệp tật đấy nơi lỡ prung vật tốt sọc ngày bây giờ ta chưa ra sắm bọt rồi đấy su sẹc mong hả su sẹc mong còn mi lê đi ông président de chú in lại cơ lê Việt Nam respecte l'indépendance la souveraineté et l'intégrité territoriale du Cambodge à l'intérieur de ses frontières actuelles ôi ta sẽ đại xe nụ nâng xa ca cho mùi khmai cả hôm tới anh nâng dùn kê nâng cổ rốt bồn nạp hiếp tức đây ai kể riêng prung bật tùl đại miên hòa ngày nâng chúng riệp sửa bán tất trâm phạm văn đông sắp bọt bản năng á xâm lại xe nó quạt quạt stu quạt stu tâm bạc cát rõ thạp bì bà là bối cái hai thà grung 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 cứ sọ cát bia dê ea ôi ăn cà Gouvernement Royal de l'Union Nationale Khmer Riêch Rottavibal Bông rút bông rôn chiếc Campuchia Cả đó Phùa Phạm Văn Đông Thảo Quạt xã ca cho mùi không ai có hôm tới Đi xin quạt bạc cát Riêch Rottavibal bông rút chiếc mùi Đại miễn xả mạch chức Xả mạch sập hiệp nâng Bị cổng quạt phóng Bị cổng không ai có hôm phóng
គេហៅក្រុងក្រុងហើយសមាជិករដ្ឋាភិបាលក្រុងហ្នឹងមានហិសុកហចាសុកមាននាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺប៉ែននុតសម្ដេចប៉ែននុតណាហើយឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺលោកគិតឈុនគិតឈុនដែលយើងហៅថាបុប្ផារីគ្រប់រដូវណាក្រោយមកគាត់ធ្វើជា Minister Finance សម័យក្រោយបោះឆ្នោតមកគិតឈុនឡើយមិនដឹងគាត់ទៅដល់ណាហើយហើយឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីមួយទៀតទទួលបន្ទុកខាងការពារប្រទេសគឺលោកខៀវសំផនឃើញទេគាត់ធ្វើ mix គាត់បញ្ចូលបញ្ចូលខ្មែរក្រហមជាមួយនឹងខាងគាត់ministre des affaires étrangères រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសសារិនឆាអនុរដ្ឋមន្ត្រីពុកដឹកកូម៉ាពុកដឹកកូម៉ាអនុរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងព័ត៌មានហ៊ូនឹមអនុរដ្ឋមន្ត្រីទីវអលពីដើមគាត់ professor នៅសាលាកំពង់ចាមឬក៏ rector សាលាកំពង់ចាមដឹងទេទីវអលហ្នឹងក្រោយមកគេយកទៅសាលាចោលដោយសារចិត្តទៅលោកលន់ស្រីសិល្បៈនៅក្រសួងនៃព័ត៌មានហ្នឹងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃហើយនឹងសហប្រតិបត្តិការហ៊ូយុនអនុរដ្ឋមន្ត្រីវ៉ុនវ៉េតរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុជួនមុំដែលគាត់មាន PhD ខាងស្អីស្យ៉ងអីគេណាណាណាជួនមុំដែលគាត់បង្កើត theory មួយយើងរៀននៅថ្នាក់ទី3ពីដើមគេហៅ theory ដូចជួនមុំហើយអនុរដ្ឋមន្ត្រីគឺកុយធួនរដ្ឋមន្ត្រីទទួលបន្ទុកបេសកកម្មពិសេសចៅសេងហ្នឹងហើយដែលជាសេក្រេតារីបាក់ទីគីយេរបស់សេដូណាចៅសេងហ្នឹងគាត់កម្ពុជាក្រមទេហើយសេគាត់ហ្នឹងគាត់មាននិន្នាការទៅខាងកុម្មុយនីសគាត់ហ្នឹងហើយដែលទៅអីជំរាបសួរទៅអីនាំបាតកម្មឲ្យទៅវាយស្ថានទូតអាមេរិកណាពេលដាញ់អាមេរិកចេញទៅហ្នឹងចៅសេងហ្នឹងកទឹះហ្នឹងគេមានឧបថតគាត់ CR គេអេដង់ទីហ្វីថាគាត់ហ្នឹងជាចៅសេងរដ្ឋមន្ត្រីទទួលបន្ទុកតំណាក់តំណងជួនប្រសិទ្ធរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសិក្សាធិការហើយនិងយុវជនច័ន្ទយូរ៉ាន់អនុរដ្ឋមន្ត្រីខៀវធីរិតប្រពន្ធរបស់អៀងសេរីខៀវធីរិតរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុទ្ធភ័ណ្ឌលោកឧត្តមសេនីយ៍ឌួងសំអុលរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុទ្ធភ័ណ្ឌជាសានរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសាសនានិងបុណ្យជាតិណាជ័យជុំរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសាធារណការហួតសម្បត្តិរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសុខាភិបាលងៅហ៊ូហើយអនុរដ្ឋមន្ត្រីជូជេតងៅហ៊ូហ្នឹងគាត់ជាអតីតអ្នកបើកអេលីកុបទ័រឲ្យស្ដេចសេដូណាគាត់ជាវិជ្ជាបណ្ឌិតបើកធ្លាប់បើកអេលីកូឲ្យសេនុចុះឡើងទៅណាទៅណីអេលីកូកប៉ុកកញ្ចក់ណាគេហៅ silhouette អេលីកូបបរាំងងៅហ៊ូហ្នឹងគាត់អ្នកបើកខ្ញុំដូចជាមានរូបនៅសភៅណាទេហ្នឹងងៅហ៊ូដល់តែពេលគាត់បង្កើតអាក្រុងហ្នឹងបានហើយគាត់ប្រកាសតាមវិទ្យុប៉េកាំងហ្នឹងថាឲ្យកូនចៅរត់ចូលព្រៃម៉ាគីទៅដើម្បីយកអំណាចថ្វាយព្រះអង្គវិញគេសួរខ្ញុំថាព្រៃម៉ាគីហ្នឹងនៅណានៅស្រុកខ្មែរគ្មានទេឈ្មោះព្រៃម៉ាគីដល់ខ្ញុំស្រាវជ្រាវទៅបានខ្ញុំដឹងថាព្រៃម៉ាគីហ្នឹងជាព្រៃមួយនៅស្រុកប្រាំងជាឈ្មោះព្រៃមួយនៅស្រុកប្រាំងដែលខាងត្បូងប្រាំង
nơi chóp sầm một Mediterrane hơi prey nó chung prey Maki M A R K O E S chăn nằm ở bờ bên bờ sai sầm bầm bèn ở làm mong vì chỗ tới căn cáp sầm bằng nó bùa to su to su đánh bùa làm mong chèn ai sẽ là xe đốt quạt do mua prey Maki nâng mau âm piêu và níu ấy con cháu rất cho prey đầm bay to su dòm nái thoải trùng vinh rồi khmai khmien prey nà mua Maki ấy Maki cứ chỉ mua prey muối nơi khăn bông sọc rắn chọp sầm một Mediterrane prey đã rắn về chỗ từ to su đánh bùa là mong chanh vinh chanam bòn bồi xài phạm nâng hãy nè để rốt cho prey nâng cái hai lê mắc khí giả cứ bộ nè để cho tờ rụng đỏ sọc nâng đó cho tờ prey nâng hai rụng đỏ nâng rồi chứ nè xin nụ khó có biểu niêu ôi con chào rốt cho prey tớ đôi tăng sầm đạch phục dư rừng đài đại phục về tập phơi nâng nâng miên sập phơi môi tập xe chứ bán là chạm ngoài cào chứ mà dọn mọi giấy nhưng mà bán tiền ấy tập phơi nâng cả nâng quạt mình quạt nâng quạt như cái quan này họ tập châu phơi cái tờ bông đứt trong giấy lượng môn chẳng thà sập lót xó về đại quạt rút tập phơi chỉ môi yêu sari chỉ môi ấy nâng nơi không prey nâng miền tầm nước phải một pon này đấy còn tại cõi pi sâm ra xe nu bạc ca ao cho prey nâng tới khmer hóm chập đam miền cầm lăng chập đam miền pul re tràn lăng cái đó rồi đào xa ta bịa mà mặn nâng cái tha prey mặc kỳ như này bán chia khmer hóm về miền cầm lăng căn đặt lăng lăng tràn lăng nâng ai, prey Maki nâng ai, ngọp nâng xua prey Maki nâng. Hồi bê nâng sân kriêm có chạp đá với đây, chạp đá một khăn ấy, tôi khăn mệnh tệ đấy. Nâu phnom pinh nâng miền cu rơ phơ, đại kì nẹ khá kì dây cho lòng thật cu đơ phơ đấng, làm bất biệt và răng thật cu rơ phơ, cứ bòm rám cô trò. Thì ở đâu dương trình đời thế chạp bị mòn bà màn từ mòn bà màn này chẳng tới mòn đọc dục ấy chẳng tới hơi cái chạp thì hiên chạp ấy nè nà ở miền cát con sơ cát ấy nâng cái chạp đặc đông à lan bị đá miền lan là trung xô bỏ Australia đó chạp bỏ giờ thì hiện tới được xem vì chứ bằng ấy xem bùi gì cũng vận tải với quản ba đai đó mình nuôi tổng o nó bị smart chết cho tới con sơ con ấy nó có smart chết cho tới đau nó gì cũng có đau nó xiên nữa nó có cho tới thưa thì hiện chẳng tự con sơ khla có cho tới khla có ấy chẳng tự pit pro cái hai thì hiện mà phải buồn mau miền tăng con không ai miền tăng ai cũng biết đây hồi bên nắng vị sư chết kỉ lệ ao chặt chấm riêng pi đời mới chấm riêng mưu sanh chết na đó lấy song thì mong tàn nó kỉ lệ ao chạy kế bằng cả chấm riêng mỗi cái hậu song patriotic chấm riêng sanh hạ chết đấy à sao mày đây sang kềm nắng cứ miền ta chấm riêng sanh hạ chết đấy ở miền chấm riêng chấm riêng mình đồ sanh chết tận ai đến muốn này tạm vì suy chết đó và tại dương nó tia dương à chạy chấm riêng sinh sinh một ai rosary thi ai bị đàm man còn tại official mong chỉ phải cá nó không nông po vì suy chạy tại chấm riêng sanh hạ chết đấy gọi là song patriotic trái này đôi giờ có đôi giờ quạt chụp buộc ai đôi ai mai lìa con lìa tới chụp băng ai cái say nhon cái say vậy nữa nè bọn ta chụp riêng patriotic những bài riêng tới ta
ta rương ta sna ha chiết mối vì ọt lộc lắm cho mối nâng sợi cho mối nâng ấy thế vì ọt phù rồi để chơi thử miền lìa ôn lìa bò ngày giờ ngày nghe đó rồi để người chân hãy sừng kềm nó cả chập tu tự ha sừng kềm nó việc tu đôi chia sừng kềm nó vì mẹ chia sừng kềm civil tế vì chia sừng kềm rồi viên khmer hay nói gì còn cho nên là na tha sừng kềm khmer nó khỏi cứ sừng kềm khmer chỉ một gì còn một phây mơn nè bố đôi chia sừng kềm là phu mía sừng kềm là phu mía cà đẹp tu phim á kia vậy tha ô ta mà năm pin năm mới chọc vậy sừng kềm là cứ vậy là ai hoa ngày đi Ukraine là Ukraine có cái nhà bị phiền nữa thì phiền chở cái vậy đó mà năm pin năm mới chọc vậy chúng ta tệ trước đây phản mối về vậy tha ông phê là ghé đó còn ông vợ mai ông là tiệm min là còn ông vợ cái thứ sừng kềm á bên nào cái chọn á còn tại cái phần lướt sừng kềm bên nào cái ai vì sao bịa chọn anh ai nhưng không như thế này nè dùng chọn dùng tự và tại ai tôi là dùng miền possibility chở nó tôi là dùng miền là tập hiệp chở nó và bàn dùng thử ai bán á dùng mưa sừng kềm nơi sọc mái nó cái đất tầm cho gì làm chết sập á hay đó là bên cái phần lướt với tôi là cái ai nhớ cái thằng là hồi đó năm cao sập bay á hướng nước chăm nhom dây vẽ ti vào mùi để trà sốc chăm đạp vẽ ti vào mùi rượu sùa pali pali sừng kềm nơi sọc dương á cái đốt tại năm chặt sập về bật tay cái bật lướt với nhá to là cái ai ai nó cứ miệng cả ta chở nè to ta à ghe frost nó với chóp à sừng kềm tự chẹn nó à receive bay tí tí ở tới à chân thời ca thời development và TV cho tới Usnet kia có sự nhé à có được Paris nâng tới cho là ai hết đó là ai cao bầy hơi complex thả sông kìm đi ở toàn là lột đấy nha mình toàn là lột đấy nơi là ngược à hơi cái hơi ngược lương á nơi khổng để lực phê à khổng phê hình là lòi và miễn là nào mua vô xăng vô để kê thì bỏ chút tới cái xe tiền nhưng mà thân ca nơi Tài Văn thân ca nơi xa một chân hàng bồn và tế thằng ô nơi là gì ạ cái này kia anh dễ tới cho mua American xong bây giờ dốt á đại chìa sẽ trâu ngọt ruột cho mua American á có nghĩa tới rồi American này và tế là gì ạ nó có nguyên tạc mãi nguyên tạc liếu nguyên tạc phù mía đó thì thả phù mía mua chó đây là đã nghĩa tới rồi chẳng được chứ này việc đó rớ vì một cửa thân á bên nam miền sân kìm nơi nơi sân một chân hạt bông rồi còn ở Tài Văn á sọc máy cứ tích mà cứ tích chúng chưa thả chờ quá cứ tích mình giờ thấy đó ta dương tại họ và chiều bài thơ mấy của dương nó vô bài vào dương nắng nhẹ đất non và tây dương hoặc tăng pin nào pin này máu cứ ăn miên thế ai cái gì chết tập pưng ai từ lưa tập hàng chân từ lưa tập hàng say nắng là hỏi anh nắng á việc đầu này mua về sự con sự con cứ thả ao và phơi bị bạc thông thế nhá đại dương mình dương tha tại ai cái gì gặp chia cái đấy và tại cả bất vì mình chăng đôi chấm lại xe nội dân còn tha quạt áp chia cất quạt áp chia cất ai cái gì áp chia cất và tái quạt lâm yên từ hàng chân từ hàng dùn đôi chấm này là sừng kềm nó cứ chạy tại vì tu hói mình nghe và luật về thế thôi à phải đáng về vậy tiệt về thả ông tăng được được gã đấy là đế sư chống ông dòng từ là ấy nè ấy là ấy nè sasuvi ông có đi nuôi với là đế sư chống bên sông kềm á
ការបំភ្លេចបំផ្លាញធ្វើឲ្យមានការកំហឹងឡែនគុំគួនកំហឹងហើយកំហឹងហ្នឹងវាបញ្ឆេះឲ្យមានការបំផ្លាញថ្មីថ្មីធំធំថែមទៀតគេទេដូចជានៅសង្គ្រាមនៅស្រុកយើងអញ្ចឹងគេឧបមាថាគេទៅតម្លាក់ក្របីនៅលើភូមិមួយហើយមានងាប់បងប្អូនគេងាប់គោងាប់ក្របីគេឆេះផ្ទះគេដូច្នេះអាការបំផ្លាញហ្នឹងវាធ្វើឲ្យមានកំហឹងអាម្ចាស់ទ្រព្យហ្នឹងវាខឹងដល់វាខឹងវារត់ទៅខាងទៀតឬមួយក៏វារត់មកខាងនេះមកដូច្នេះអាពីរហ្នឹងវាច្បាំងគ្នាដល់វាច្បាំងគ្នាទៅវាបង្កើតឲ្យមានការបំផ្លាញហ្នឹងវាធំធំថ្មីថ្មីថែមថែមទៀតរហូតដល់ផ្ទះដែលយើងក្រោយពីចប់សង្គ្រាមទៅឃើញនៅសល់តែជើងតកល់ទេផ្ទះជើងតកល់ហើយជាដើរដេញជាដើរថ្មណាហាត់ផ្ទះបាត់អលីប៉ុន្តែខ្មែរយើងវាច្បាំងវាខុសពីយួនណាយួនច្បាំងគ្នាដីរីកខ្មែរច្បាំងគ្នាដីរួញយួនខ្មែរយើងច្បាំងគ្នាណាជីកបំផ្លាញខ្ទេចខ្ទីអស់ឲ្យស្ពាននៃដាក់ខ្ទេចខ្ទីអស់ផ្លូវខ្នល់ជីកឲ្យខ្ទេចខ្ទីអស់ប៉ុន្តែយួនអត់មានទេណាយួនអត់មានបំផ្លាញរបស់របស់វាចឹងទេដូចជាអាសង្គ្រាមហ្នឹងគឺថាវាវាបំផ្លាញវាធ្វើឲ្យយើងហើយយើងកុំវាចេះវាចេះពេលពេលណាមានកប៉ាល់ហោះគេហៅ avion observator អាកប៉ាល់ហោះដែលទៅសង្កេតការដោយអាចារ្យស្រាក់ដោយអីនោះណាទៅសង្កេតការនៅលើភូមិមួយវាយកកំភ្លើងមកបាញ់មកបាញ់កំភ្លើងអាកាកំភ្លើងអីហ្នឹងណាបាញ់ទៅហោហើយបាញ់ទៅហើយវារត់ចូលព្រៃបាត់ដល់អាកប៉ាល់ហោះសង្កេតការហ្នឹងវាឲ្យកូដនេមកអាកប៉ាល់ហោះទម្លាក់ក្របីថាណែកន្លែងនេះមានខ្មាំងវាបាញ់អញមិញអាកប៉ាល់ហោះទៅទម្លាក់ក្របីនៅកន្លែងហ្នឹងអាយកងវាគេចចូលព្រៃបាត់ដល់ទម្លាក់ទៅវាត្រូវអ្នកស្រុកអាហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យអ្នកស្រុកមានកំហឹងណាគឺថាវាចេះណាអាយកងចេះវាប្រើសង្គ្រាមចិត្តសាសហើយវាពាក់ហូកស្ដេចសៀននោះទូចទូចនឹងកប៉ៅនឹងគេថាវានឹងកងទ័ពរបស់ស្ដេចសៀននោះទេមករំដោះយកអំណាចថ្វាយសម្ដេចវិញហើយវារែកទឹកឲ្យរះវាបេះម្ទេសមួយវាចងលុយទុកឲ្យវាស្អីវាស្អីវាអាកាសិកូឡូជីណាសង្គ្រាមចិត្តសាសវាយួនវាមិនឆ្លាតជាងខ្មែរទេប៉ុន្តែខ្មែរយើងត្រូវគេបក្រាបបរទេសបក្រាបផងអាខ្មែរគ្នាឯងហ្នឹងបក្រាបខ្មែរគ្នាឯងផងដល់ចឹងទៅវាទៅជាយើងហ្នឹងវាអបញ្ញាអស់លីងទៅណាយល់អបញ្ញាសម័យសង្គ្រាមយើងបាក់ស្បាតម្ដងហើយមកសម័យខ្មែរក្រហមយួនវាធ្វើឲ្យយើងបាក់ស្បាតម្ដងទៀតដល់មកសម័យនេះគេយកពាក្យសន្តិភាពមកឲ្យយើងបាក់ស្បាតម្ដងទៀតហើយដូច្នេះយើងវាគេជំនួយវាយកទាំងពីរយកទាំងសូវៀតផងយកទាំងចិនផងដូច្នេះពេលហ្នឹងអាមេរិកក៏ចាប់ដើមទម្លាក់ក្របែកទម្លាក់ក្របែកនៅលើផ្លូវលំហូជីមិញទម្លាក់ក្របែកនៅលើផ្លូវលំហូជីមិញណាទម្លាក់ក្របែកនេះណាផ្លូវលំហូជីមិញនេះអាមេរិកគេមានលេសហើយព្រោះយើងជាយើងជារេពីបលីកយើងជាសាធារណរដ្ឋយើងមានលំអៀងទៅខាងអាមេរិកហើយអាមេរិកគេមានសិទ្ធិនឹងមកទម្លាក់ក្របែកនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងនៅលើជំរំ
bỏ dì con nắng. Ủa không ai lấy chlá đó. Vì xét không ai dù chân đó, chlá đó, lãn mên tên. Lỗ hốt đó bò văn đi con quạt thà, bò sắp linh quạt thà. Quạt chúc tự xe ơi, nhưng chú quạt, nhưng xua quạt thà bò mà ai chúc tự xe ơi, quạt chúc tự xe ơi. Bố ấy bố dù chân xa mai lấy ní kì chlát trên quạt, kì chết trao trên quạt. Tục ở kì tự xe mà đòn. Được chứ nè, dù chân xa mai lấy, thầy chám á. Miền khá hiên, miền khá một toàn hiên này. Bọn ta ngày nào mối của anh nâng nâng ngược nhưng sẽ khâm lưu của anh nâng. Chlát mày dù mày lấy chlát chế nó chế chiên kìm cháu nè. Chế chiên kìm cháu nè bởi kì mình dây. Ít thuộc chát mà kìm mô kì dù thà nà ca kì an sập hơi kì mơ là YouTube kì mơ là radio internet nâng kì mơ sẽ nó kì chlát chứ dương. Cũng thà kì là ngốc mà. Vì bị xếp vào xong. Bố American có chạp đám tình lệ cọc bài lừa nâng tớ. Hỡi dương tha American tình lệ, American tình lệ. Cả bất á. Dương dễ khôi. Mình mến American tình lệ thế. Cứ rốt tất cả Nixon. Nixon hay nâng Kissinger đã chỉ rõ một trái cơ xuống cả bộ tế. Chỉ nẹ tình lệ. Và dương dễ tha American tình lệ. Cứ khỏi khởi kinh đại đấy Kissinger, Nixon and the destruction of Cambodia. Vì thế mẹ nằm rí căng thế đại màu đề truy ở lưu Cambodia. Mẹ nằm rí căng màu bọc lành sọc mai đấy. Cứ Nixon hay nâng Kissinger thế đại nẹ màu bọc lành sọc mai. Vì thế xâm đạch ปกติท่าว่าอเมริกันมาแต่ละขอใบเลือดสกมัยคือขออเมริกันหรือคังนึงว่ามันแม่นอเมริกันเต้คือรัฐการนิกสันให้นักกิซิงเกอร์แต่รัฐมนตรีช่วงเดนิกสันและกิซิงเกอร์ที่ดีทรีเลกัมโบเชคือรัฐการนิกสันเต้ยูนังเวียสังไงนะเวียเป็นตองชงคลังจมูกฉันนะจมูกฉันก็เวียเป็นตองชงคลังอ่ะยูในฉันนั้นเวียเสียสตร์สู้ปุ้ยตังไปดาวมายูจีพนองฉันเด้พนองในขันตบงฉันเด้แต่ฉันไวเวียมาเวียรุดมาจอมาบงมาเวียประกาศรอดมวยสมุดได้เวียโดยเฉพาะเวียจีเอ็นมีเอริดิเตอร์เสียสตร์ต่อปุ้ยเอเรดิเตอร์ไงต่อปุ้ยสู้ปุ้ยใจสู้ปุ้ยเอเรดิเตอร์เยอะเลยไม่ใช่วิอัดอาจจะขึ้นมาเด้อัดอาจจะยังมันยังยิ่งไปเรื่องสมบทเจนทร์สมองนั้นบัสเซนเชียมีนเรื่องเอาไว้การล้างนะสมัยมีนยวนประมาณในสงสกมัยให้มีนเจนประมาณในขนมสกมัยวิเตอร์จะดำบอลมวยได้ให้หัวเคลียร์เวียงชั้นในยูนโดยเฉพาะใหญ่จังท่าเวียเชียบภูมิสารในโยบายมวยได้ชั้นในขังเลื้อยูนในกระดาษขมายในกล่องไปดูตะกับอย่างนั้นบ่ชั้นเอายูนโยบายน่ะมอตะกับเขามะเทียบบ่ชั้นเอายูนโยบายมอตะกับเขามดีนะยูนนั่งคลายแต่เชียบปิซองมวยเชียมาโอนเนี่ยมวยได้กับให้กับเรียมจันหายบาดจันยอบาหนักมาตะกับผมนี่นะอันนั้นเก็บยวนใจอาจจะดิฉันขมายเยอะหามาตะกับผมนึงอ่ะทรายดองสุดเลยปรุธนาสมบัติไม่ปรุธนาสมาบ้าบ่อันนี้แต่สนะเขียวไหมนะบ่เส้นจียุ่นวิชเนเช่นในสกมายะเกินตัวตัวสกอนดูเช่นเลือกที่ใบเลือกที่ใบโอ้ยพวก
អាមេរិកវិញរកឃើញថាខ្មែរណារីវេប៉ាអាហ្វែរគាត់ឃើញសិស្សសង្អែតរគីដេប៉ាអំពីភ្លុយស៊ីវីលីសេអេភ្លុយឌីណាមិកគឺថាខ្មែរគ្មានធ្វើអ្វីកើតទេបើសិនជាគ្មានប្រទេសណាដែលមានអរិយធម៌ជឿនលឿនជាងមានភាពស្វាហាប់ជាងមកដឹកនាំដូច្នេះអាមេរិកអាចទុកឲ្យយួនត្រួតខ្មែរដាំស្រូវដាំដលោងដាំមីដាំស្អីយទៅយួនវាទិញថោកថោកទៅយកទៅធ្វើត្រង់ស្វាមេទៅកិនទៅអីទៅលក់ចេញមកបរទេសទៅនេះទស្សនៈខ្ញុំឯណាដោយពឹងផ្អែកទៅលើអាឃ្លាមួយហ្នឹងឯងហើយបើចិនឈ្នះយួននៅស្រុកខ្មែរវិញណាចិនណាវាមានទ្រឹស្ដីមួយណាតែបើលើមិនទាន់មានឈ្នះផងឆ្នាំ2013ស៊ីជីនពីងបានប្រកាសថានឹងបង្កើតផ្លូវសូត្រឡើងវិញផ្លូវសូត្រដែលកើតចិនបង្កើតតាំងពី200ឆ្នាំមុនស៊ីជីគ្រីណាដែលនាំសូត្រពីស្រុកចិនទៅលក់ដល់អឺរ៉ុបហ្នឹងនាំអីវ៉ាន់ទៅលក់នៅអឺរ៉ុបហ្នឹងហើយគេបោះបង់ចោលវិញនៅសតវត្សទី15ដោយសារវាមានជំងឺឆ្លងមានអីទៅឥឡូវឆ្នាំ2013នេះចិនស៊ីជីពីងបានប្រកាសធ្វើផ្លូវសូត្រហ្នឹងឡើងវិញផ្លូវសូត្រហ្នឹងឆ្លងកាត់ប្រទេសណាគឺចិនយកទាំងអស់យកឲ្យណយដឹងស្រាប់ហើយណាចិនណាមិនបាច់ចាំប្រើប្រជាធិបតេយ្យប្រើអីទេហើយក៏មិនខ្លាចច្បាប់អន្តរជាតិច្បាប់អីដែរគឺយកបានយកប្រទេសណាដែលអ្នកដឹកនាំមិនព្រមជាមួយចិនណាវាធ្វើរដ្ឋប្រហារទម្លាក់ហើយវាយកអស់ហើយរ៉ែនៅអាហ្វ្រិករ៉ែនៅអីណានោះគឺវាយកអស់ហើយថែមទាំងវាបង្កើតអាខ្សែក្រវ៉ាត់មួយផ្លូវមួយទៀត One Belt One Road អានឹងឆ្លងកាត់ស្រុកខ្មែរដែរហើយឥឡូវយើងឃើញណាតែគេយករ៉ែយើងអីខ្លះរហូតដល់ថ្មម៉ាបគេយកមកលក់នៅអាមេរិកនេះក៏យកម៉ាបស្រុកខ្មែរយកមកលក់ដែររ៉ែមាសនៅប្រទីមានជ័យដល់មានជ័យអីគេវាជីកប្រមាណរូងប្រមាណម៉ែត្រចុះទៅក្រោមហើយព្រៃឈើសពបែបយ៉ាងដូច្នេះបើចិនឈ្នះយួននៅស្រុកខ្មែរគឺចប់ដូចគ្នាគ្រោះថ្នាក់ដូចគ្នាគេថាមិនចូលព្រៃបលាចូលផ្សារបលិសណាចូលទឹកកពើឡើងលើខ្លាចូលព្រៃបលាចូលផ្សារបលិសបើយើងកុំអស់សង្ឃឹមណាហើយចិនវាមានទ្រឹស្ដីវាមួយទៀតថ្មីថ្មីទៀតវាថាស៊ីទុយប៉ែតនងហ្វង់ដែលលេសាក់ស្ប៉ាហ្វេសងអងណូត្របើហែងបាត់កូនណាមិនបាយរកវាទេធ្វើវាមួយទៀតទៅបើស៊ីដានស៊ីម៉ៃបាត់កូនណាកុំបាច់រកវានាំប្របាក់ទេធ្វើវាមួយទៀតទៅសិលាសញ្ញីហ្វីវាមានន័យថាបើបញ្ហាកំណើនប្រជាជនស្រុកឯងហ្នឹងវាដោះស្រាយមិនចេញទេណាបញ្ជូនវាចេញក្រៅទៅហើយពេលដែលចិនឈ្នះយួននៅស្រុកខ្មែរណាវានឹងបញ្ជូនប្រជាជនវាមិនដឹងហ្នឹងឥឡូវបញ្ជូនបដាបដាហើយស្រុកណាដែលអត់ចិនហ្នឹងហើយស្រុកប្រាំងចិនយកអស់សំរេចពួកថាអត់ចិនណា China Town everywhereអាយពូនីមិនមែនត្រឹមតែមករស៊ីទេមែនត្រឹមតែមករស៊ីទេគឺថាអ៊ីហ្វេណាំពតគួរដូច្នេះវាយើងវាស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពមួយដែលពិបាកវាតើតអ្នកដឹកនាំយើងនឹងឲ្យឆ្លាតវៃតិច flexible ដូចថៃហ្នឹងដូចសៀមសៀមវា flexible ហើយយួនណាវាមិនមែនប្រឈប់ត្រឹមតែស្អីអាត្រីកោនអីហ្នឹងទេឥឡូវឮថាយកប្រវហិមួយទៀតដាក់ចូលត្រីកោនយួនវាមហិច្ឆតាវាគឺថាវាយកទៅដល់សៀមយកសៀមទៀតបើវាអាចធ្វើបានបើចឹងគេមិនមែនធ្វើលីងទេមកកសុងតាំងពីអាប៉ៃលិនរហូតដល់ស្ទឹងត្រែងឯងពីដើមខ្ញុំជិះម៉ូតូ2ថ្ងៃមិនទាន់ចប់ហ៎ឥឡូវគេចាក់កស៊ូឡើងស្អាតចេះទេព្រមបតុលយួនជាមួយសៀមហើយសៀមដែលបះបោនៅយ៉ាឡៃរងថ្ងៃហ្នឹងស្មានអត់មានជំនាញការយួននៅហ្នឹងណា
đơn trên à gần đại nhom vi chi anh nộp thiên ta tiếng mỹ nữa na đại liên sùng cung liên dùng mỗi nhom nữa na về ngày bơm mặt ra việc khai tài chi anh nộp thiên cục hai bò yun anh nộp thiên ta tiếng mỹ nơi villa lục bên sơn sơn mai hoàng ngày đó là về sơn sơn paris hỏi viết tài thơ trong khơi viết nơi sạt mày anh nộp thiên sau đó sốc cho mỗi ác đồn ác đồn mệt thông của nhà nhé nè chụp về dùm xuống cái này nên nắng anh ấy nắng anh mà khai pi khỏi móc bạch vậy và dùm xuống đôi này à gần tay na người ta nọ vì thế thứ tụt nơi dọc xìa mà đấy dốn chẳng hạn bóng nghiệp mà dưỡng dương vĩnh bạch tên na tên này sáng ngày ấy bê đây là bê nâng rốt tà ca nị xôn này nâng kì xinh dơ nâng kê bán mà chia ao dân ho bê hà sạp bí bì có gám mò tì lẹ gọc bài nâu lơ plê lùm Hồ Chí Minh đài xe cắt rốc mai nâng á bắt bắt ca đài tùm lẹ gọc bài nâu lơ plê lùm Hồ Chí Minh nâng vì miền bắt bắt ca xe lunch bên bài thứ hai, bắt bắt cá chúng super super để dùng hộp anh tin tôi mau bay thứ hai, snack snack để ta hộp tin tôi đây nhầm sử dụng đấy bị ông lấy nữa, dessert để ta bằng em, dinner bài giúp hay nâng breakfast bài về bực, tâm lạc rộp bài, và tâm lạc rộp bài tới, bây giờ cống với ớt lửa vì mình đi ngọt nâng à xong thì nâng à chùm rung tạm phá lâu Hồ Chí Minh nâng nha vì bài đưa ra đến xe bốc xe máu chứ đó thì lươi ai là hốt đó tất bạch tất bóng tất đó là xìm hiếp đó là gì nào đó vì cháy đó vì cháy cái viên viên prepare thì thật cái bàn triêm lạc nạ rồi xảy ra hỏi cái chlát đó hay American Nixon đánh tới từ lẽ từ bị hạ sấp pi nó từ lẽ lại na từ lẽ từ yu tới sọc mai dưới á cả pi chop sừng kềm á khi dùng chi của bà họ màu lừ nó nhưng khơi sách tình đào của bài đồn nó tam sấp thứ bờ Philip Shot the Sea American từ lẽ 2.7 million tons of bomb cứ thà pi cái việc phẩm phân liên tàu có bài pi cái việc phẩm phân liên tàu có bài có bài pi cái việc phẩm phân liên tàu ta lẽ lơ sọc mai nè rất cả đi xuân á được nên nè đài ruột nơ lịch sử vi vong nè đài ai cho ruột sử mai nông mà nè cứ thà bốn phù hả bốn phù hả bí cái biểu phẩm phân liên tạo hỏi thả sân thả sọt đấy nơi khá nông sập thơ nà đấy kì bà hành bí phát tì để nít xôn tùm lẹ nữa nha dùm rộm khởi thế cứ thả lăng có hôm đá bênh tà nâng mọt hãy vốn với trẻ vì mình đi ngọt nơi là xong thì ăn nè mình đi ngọt nơi nè chùm rung chùm rộng bò viên nè nè bay cả anh pinh ra sọc mày à vì bẹ xe đưa chùm bẹp mà dẫn bẹ hụt xùm đại xe đụ tới vì thả viên nó còn tọp bò xe đụ tê mà rụp đỏ dòm nạch thoai xùm đại vinh hãy riêng máy bê nâng cọc bông ta chlụa nâng à bà chìa bị thuật bò xùm đại xe đụ phó có chẳng tớ tớ tạo năm nay để chui ông Phật Thọm kê khá lạ tớ nó không sắp thơ bó François Bizot quạt đặc chẳng hả François Bizot lực bọc tay á quạt nó xin biếp á quạt đặc khám bây nó bố vì vì xe xoắn màu xìm riệp hỏi quật xong cắt lại diêm mà bỏ lại diêm bỏ dùn á thì hiện dùn thì có nó chăm chất sắp á
khi ấy tiết đó suy vì mà hỡi à thì hiện duôn nâng vì tránh lịch khách bạc lâu mỗi ỏi trong số bí số đất này là buồn nâng tay xìm riêng hỡi tà lọc một mình vì thay vì xong hỡi xìm mạng mất đại diêm tam lâu nâng anh ấy nhát hỡi xìm mạng mất bí số đất mình là buồn nâng tay mình tìm bếp hỡi tà lọc tập tè vinh hát tà lê khá xìm mạng mất tầm xìm mạng mất tầm giống miên cho thầy nâng hỡi trong số bí số khuất vô Asamut nâng tới hai nhà bà răng nơi sọc nâng bình á. Thả nê dựa công miên nơi xì vẹn bà răng nâng vẹn chưa thiệt. Vì thả nâng xung kìm xì vẹn lệ. Ất chưa đi, Ất thả chưa thả miên dựa công đời nâng thiệt. Bà hai nhà Asamut nâng hói nâng xì nhê đôi xì mạng mất tầm. Chào nhầm tới giờ, ôi mơ đó. Sống tốt đã là phá phê vi liếp của mặt bàn đi sẽ bật bỏ tắm chanh hỏi phong xoa bí dô đấy đấy tắm về sẽ thả grand frère bí dô trong spok les enfants blessés sans avoir pu y aller jusqu'à la ville il vous a accordé de retourner au village déclaration faite à la connaissance de tous les camarades pour qu'il laisse passer grand frère Bizot, signé Tam. C'est Mahmoud François Bizot, Duc Maitre Rebou, Teu Kanti Krong. De chine, c'est Mahmoud Tung O, Dai Diem Ne Tam Pleu, Som Tatu Skwal, Haoy, Aninyat, Akwad, Chanchol, Dao Sivat Tup Hiep, Hat Lekha, c'est Mahmoud Tam. Pendant Haoy, Yomo Pahang, Pua Parang, Neu Sok Mai, Neu Phnom Penh, áp à, răng ớt chưa thiệt ớt chưa tham miên dịa công nơi sọc mày kết tấu à dùn về thuê à về thuê lobby của cái xe bộ đất tế rừng về tinh về ấy dây tớ ôi tha sân kriêm nâng chìa sân kriêm chí vít á tại cả bất khi ông bà hành phó tàng hơi được xin khi ông bà chọc vẹn tìm pram thầm phần năng xoa của mọi việc với anh phết khay lô bóng ôn trời ca xâm ra sai mà khi nhóm nâng miên chí vết nhóm nâng mà hai anh vẹn tì bà mùi rương này chỉ rương sẵn khai tê mà khi nhóm này dây nó bà máu không toàn chọc hả hình là cái một ôn thôi sẽ đạp được chứ nhóm cắt về clay clay tới ngày nay khi nhóm bà chọc vẹn tì bà thầm bà nâng hỏi sai mà khi nhóm bà hỏi nhóm cháy chí vết nâng nhóm tất to về tìm của mùa dịch của ấy của sức đây sạp vì chị thọ tiếng à đấy nhóm ai tích tiết nâng gồm nâng rồi nè ở cả đại dương nơi ruột nâng á dương trời khom thường bơ lo tờ chai chai tờ ở vây đại dương miền nâng ấy nè nà cái chê dương có chê tờ thường mẹ nâng mà nơi dương vì ớt chê ruột chê lô cơ thọ tầng vây nâng được không chư gọt thà nhá gọt thà bởi kia sẽ đo tầng mọt đạc nông dưới ngân ông màn này thật kỳ đà khỏi dưới ấy không thật khoa đối xin này khi ông phải chọc tầng bình đăng chó hơi xùm thoại cùng lia con chạc của bóng xùm rịp lia bọc ôn ổn ổn nế hay xùm thay ra xa sọc phiếp ế thương mấy bạn là hai khi ông mới thấy ụt tí chất ấy chật sập buồn ấy nơi ta lên tên đi ban lên basket ban tọt bàl với mình như vậy đó vì xong khá nương sau có phía tế mà nơi dường không vì mình xong khá nương lôi gì thế rồi lúc thả rục xía bà rè mà liệp phía cá mình miền rục nó vì chỉ liệp mùi đó nè lôi đôi à chân bà rạm lúc thả lôi đôi chỉ sạc chơ đã chú nơi lờ hành đầy chẳng á, dương rương nâng lại ná của mà nè áo cho dương miên sọc của phim lọ áo cho dương miên sọc của phim lọ thưa ấy của bà lùi nè
đờ rư ế chai đờ rư ni rư nô tư hay bà dương chứ đây nâng cái tế hay cái oi dương mà liên đô la do tự thơ sợi xa xe riêng á hát bên bán cải thì bán tầm mà đây mơ lối nè vì thế sọc cái phiếp xâm khăn hơi sọc cái phiếp lấy chất nế xâm khăn chuyên kỳ tiệt à sọc cái phiếp lấy cái chống mới nà sọc cái phiếp lấy chất nế xâm khăn chuyên kỳ tiệt hơi đầm bây oi sọc cái phiếp lấy chất rừng mòm lỗ khi nhóm miên đầm bồ miên tầm mùi tế cứ ruốc nông bạch chạy vón cho mùi nâng xâm ma sơ tệ cứ thả thưa với ai đăng thả thưa nâng ai thưa với ai đăng thả thưa nâng hai còn bạch tự kết bìa tây tạc cá còn bạch tự kết bìa nà cột ở nơi nâng sơ tệ ở nơi nâng nơi nâng với ai dưới bộ thờ đó bà dưới chi mô tô ở nơi nâng chi mô tô nâng ai bà dương bạc lan là nâng bạc lan là ngài yeah. Bà dương chất bà lai là nâng chất bà lai là tự cũng khóa rưa tay tất cả cũng khóa rưa ngàn à cụt tùm lẹ với chọc tự hơi enjoy the moment live in the moment with mindfulness ruột nông bạch bón cho mỗi xa mà sẽ tệ dương pratike chẳng á dương anu vọt chẳng á cứ thả bán sọc cổ phiếp dương lộ dương mơ là nơi khăn ông rương tu sĩ chết đọ bà ông ta mới dạy đại lục ta búa khỏi bị lục phơ tu cà rạ kê ya bà môi đọc chân năm mình phơp nâng sầy mình phơp nâng sầy tới có ta búa tới à bốc có tới tạm cứ tạm hai màu vĩnh á, hai màu vàng vĩnh. Còn tới lúc như vậy thà Atma đi như là cầm ra lực chớ đôi mình sau sẽ đai nơi ở rộng đại cổ lộn máu hơi còn mình sở vã do ở rộng đại nâng một đoạn bán chia sẽ bay rồi bỏ Atma ní mình bỏ lưu thà lộ vì khó vì chân biết đại tay sau sẽ đai ở rộng đại cổ lộn máu hơi sở vã chạp do ở rộng đại một toàn một đoạn bán chia sẻ bài kê nâng kriêm cổ đô chị đàm bò bò đại kê đạ cho hạt ngày nâng á sẽ là bà đía đó mình nấy thá ruốc nông bà chạy bón chìa mối xa mà sẽ tệ hơi bà dơ ruốc chẳng cứ chọp à hãy chê hiếm chê tới hãy ứng đinh tia đó mình là nà tự chê ruốc no man mindfulness is mindfulness samasate mindfulness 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 ra vườn xe trời samasate đối chi thang kia mẹ đó lời tầng bầm bay để bọn prap dương thập lời tầng rụng đọc tục nâng lời thang kia mẹ đó tục khăn để rô tật kia mà đi bà tìa rầy sạch nhé phơi tầng bầm bầy nhé để ếch phô phát nhé vì mình sẽ khám vì mình sẽ mà tật thê sẽ mà sang gặp bạc sẽ mà vi dương mẹ sẽ mà vi cha sẽ mà cầm môn tạ sẽ mà à chi vô sẽ mà sẽ mà thị sẽ mà sẽ tệ nè à cậu kì đó sẽ mà sẽ tệ tôi sẽ riêng thua cho tự ruột nông bạc chạy vòn nhưng mà tiêu hồ môi đi thạc con mê dụng bì xin nằm dẫn á bê vi lê nhà văn ta nâng á vi ọt miên kết tha à bó đại vi lê mây nhá vi tục này nà đi hỏi có vi ọt miên kết tha khối vi vi lê văn ta nâng tới vi ta lê nhảy tiết á ọt miên đi vi tha vi nơi nâng ai nơi văn ta nâng vi lê ọt chết vi có vọt trò đó vi sơ vã nơi tiết vi dòng vi lê tiết nâng ai kì hào ruốc nông bạch cho bón chia mối xa mà sử tệ hỏi bà dương thơ chẳng bán cứ dương à dù về nhá bởi ta à sạp vì chỉ đường tiếng đó bởi ta bây giờ đang ta sạp để ra ấy bởi ta sọc cổ phiếp lấy chết sọc cổ phiếp lấy cài dưới có đường mòn đồ ok bà năng cho vâng anh ngài nà xong thoại cùng lia con chạc của bọn bờ khó to ấy xong mà chia sái và chùm riêng lia bọn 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 b